kathar ithum saikorana seihā sākhui khavai sāsa. Points chi ina hāngpāmiga. Praise point hi khare sāda, Varewui lumashan khami manga eina aja rāshungda ithum saikorali kazāt kashiwui eina makar khamiwui vang ningkashi misa. Kakhane point sāda, women wui ot manga kachungkha sākhui ngasakda khaleiwui vangla ningkashi misa. Prayer point hi khare sāda, women wui ot manga kachungkha sākida leida khaleili, kathānabinglila Varivarana thangkhamei ngarumsangmida, ot manga saikora mapung phālāk eina sākhuishap khavaila pangshap posa. Kakhane point sāda, camp li achonthang ithumna nganārum kahai, Mother's Day li nganārum kahai saikora hi khanganā eina mavaihaina, kha otsak eina ngasoda ithum ringphāshap khavaila pangshap pokhuisa. Kakathuma point sāda, khanang kazāda khalei shimkhur mipha saikorawui vangla Varivarana khangaveng chingri kahai khuirāmi khavaila pangshap pomisa. Khamatiya point sāda, India sorkar state kathānabingnala kazāt kashi hi ngararkhui khavaida sāda khalei ot manga saikora hili Varivarawui thangkhamei ngarumsangmida, kazāt kashi saikora hi ngararkhuishap khavaila ithum pangshap pomisa. Chiwui khanaowa kupsang chi ina sāmiga, seihā sāsa. Ningkashila masotla khuikhangayiya ithum saikorawui Kasā Akhava Varivara, nali ningshida masotmida leiya. Nawui rao ithumwui mirin nana shirenmida, aja rāshungda Varivara nana chingri eina Varivara nganaorā khami chiwui vang ningshi kachangkhat haira ko Kasā Akhava Varivara. Kala Women Society wui ot mangala kachungkha sākhui ngasakda khalei hiwui vangla Varivara nali masotmida leiya. Aruila Proho, Women Society na ot manga sāvākida leida khaleilila, Proho nawui thangkhamei ngarumsangmida, kathānabingna machukda khalei saikora, nawui thangmet eina ot manga saikora sākhui kashapa pangshap chila ngarumsangmilu kajiwui vangla seihā sāya. Kala Kasā Akhava Varivara, chonthang camp li ithumna nganārum kahai, Mother's Day li nganārum kahai saikora hi khanganā hina matanghaiya. Kha Varivara, nali yangkāda mirin saikora Proho, na zangda ringkashapa pangshap Proho nana ngarumsangmiluishitlu kajiwui vangla seihā sāya. Ya Kasā Akhava Varivara, khanang kazāda khalei shimkhur kachungkha, mipha kachungkha leilākda leiya. Athum kachivalila Varivara, nana sāzamida khangaveng ringkaphā chila kasamphang ngasakmilāklu da pomishida leiya. Aja Kasā Akhava Varivara, India sorkar, state kathānabingna kazāt kashi hi yuikhui khavaida ot manga kachungkha sāda khalei hili, nawui thangkhamei ngarumsangmida, hikathā kazāt kashi hi yuikhui kashapa pangshap chi Varivara nana ngarumsangmilu. Proho nana kharum masangmilu da marambing saikora hi nali khuirāda rāpomishida lei ko. Kasā Akhava Varivara, masot khayā kapo saikora nana khuisang khamiya seihā sāngasakmilu kaji hi Proho Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Tangkhul Baptist Church Shillong Women Society wui Bible Study Session hili apam ngateingdadawui eina ngarumda khalei saikorali salam sāda lei. Rāzang kahaiya saikorali Varivarawui sokhami tāshungmiranu. Okathuiwui sākazātwui vang eina ithum apam akhali makazipai thura. Kha chithāsai jilala, okathuiwui akapwui khangachon eina aja ithum Bible tamkhangarum samphang ngasakda khalei hiwui vang Varivarali ningshisa. Ningkashi masot khami eina ngasoda ithum Bible class hili ngarum khavai sāsa. Ithumna thuikahai class li Timothywui lairikwui background kaja, Timothywui lairik hi khipāna khipāli kapikhala, kala khiwui vang kapi, atam chitharanwui situation chi kathāda leisākhala kaji ithum tamngarum haira. Mamalai khavai, shumeikha rewind sāluishitsa. Pao kathāda Paulna Ephesus Church wui pastor kathāna sāda leikasā Timothyli kakapi lairikna. Paul hi kachikathā mi ngasāsākhala kaji ithumna Acts chapter 9 li kapā chitharan samphangra. Paul hi atam akhali Varivarali mashitkasanga, Varivarali kazipata, Vareshinaobingli rekakhareka, kala mi sākathata mi ngasāsai. Timothy hi Lystra kaho apamwui einana, avāvava Greek na, avava hi Jihudina. Avava Eunice hi Vareli katheiya shanao akhana. Kala Timothywui ayiva Lois hila Varivarali katheiya shitkasanga akhana. Nganuilakha eina Eunice eina Loisna Timothyli Jihudiwui zatkhanā, azei arei, Jihudiwui shitkasang saikora chi mathālāk eina tamchithei. Kala Timothy hi chithāda avava eina ayivawui eina Vareshiwui shitkasangwui acham aram saikora tamkhuilaga rarkahai. Timothy hi Paulwui manglāwui naona da hānga. Kala a hi Paulwui missionaries journeys bingli ngaso kazata akhana. Ephesus kaho apam hili Timothyna pastor church wui kathāna sāsai. Ephesus hi kachikathā apam khala jilaga, atam chitharan Rome sorkarwui khamataiya konung akhana. Ephesus hi leingaphā, leilon khavaiwui apam, okathuiwui politics ngareo khavai, kala okathuiwui dharmarinwui center la ngasāsai da hānga. Apam hili atam chitharanwui mibingna khorum kasā meomu Artemis kala Diana la kaho meomuwui shim leisai. Artemis kala Diana kaho hi athumwui shitkasangwui athishurda mikumo sāyur athei arai mataisang khangasaka Varivarana da athumna shitsangda ali khorumda. Ephesus kaho apam hi Diana li khorum khavai khamataiya apam ngasāsai. Kala apam hili Tyrannus Hall kaho Paulna Jihudinaobing kala Greeknaobingli zingkum khani shitkasangwui pongli ngayat khavai apam chila hili lei da hānga. Hikathā apam hili Timothyli pastor sākhavai, kathāna sākhavai chipam kahaina. Kala apam hili makhamashunga dharmarin zatda khaleibing chili ngasung khavai, kala athumwui tamkachithei chili mashurthuihai khavai Timothyli ot sākhavai chipam kahaina. Ephesus kaho apam hi Gnostic bingwui, Gnostic bingna kapema kala athumwui dharma ngayaonap kahaiya apam akhana. Gnostic kaja okathuiwui ot saikora kala okathuili leida khalei saikora hi khamakhaowana. Kala manglā himangna katharana da shitkasanga. Jihudiwui ainwui dharma kala zingsho shongwui phasāli rekreklaga kachot kachāng milaga okathui hina khamashungana da tamchitheida khalei Jewish legalism kala Eastern asceticism kaji, kala Gnostic wui philosophy hāshokda khaleiya apamna. Aja ithumna tamngarumki kaji Bible text passage na 1 Timothy chapter 4 verses 1 to 10. Ithumna Bible text hi pāngarumsa kala machukngarum khavai sāsa. Ina saikorawui mathun eina pāshokmige. 1 Timothy chapter 4, verses 1 to 10. Minamma ojābing, Manglā Katharana tharlāk eina hānghaira, kaja naoda mi kaikhana mikhanama manglā kala kameobingwui shitui nganākhuida shitkasangwui eina thuihaora. Hikathā mikhanam tui hi kakapika kala mashun makhui thengkahaiya athumwui eina kashokna. Chikathā mibingna ngalā kakhui kala kashakazā kaikha kashai kashak hi mamashungmana da tamchithei. Kha chikathā kashakazā chi shitkasangbing kala khamashung theikhuikahaibingna ningkashiwui seihā sāhailaga khuizā khuimang khavai Varena semkahaina. Kaja Varena sākahai ot saikora phāsera, kala seihā kasā eina ngasoda ningshitheiakha horhaikapai mazanglākmana. Chiwui vang eina seihā kasā kala Varewui tui eina tharngasak kahaina. Khristawui kaphā rao. Nana manglāwui kashakazā zāda, kala shitkasang chiwui athishurda, navānaobingli hi tākam eina tamchitheiakha, na Khrista Jishuwui otram khangatha kaphā mi akhana. Vareli makathei, hāngnganao phaphā kaji tuili manganāsangalu. Na khalatta Vareli kaphaning tamlu. Phasāwui pongli tamkakhui tongkazā chi kateokhameiya. Kha Vareli kaphaning hiya, aruihonwui mirinlila, rāki kaji mirinwui vangla, khangashit khaleiwui vang, apong kachivali tongzai. Hi khuisang phalungki kaji, kala shitsang chao phalungki kaji chānsamna. Khanganurla nganurda otla panglāk eina sāi. Khikhalajila mi saikorawui huikhame kala mataimeikapta shitkasangbingwui vang ringching kaje Vareli ithumwui kachihān shapkahaina. Hi Varivarāwui tuina. Bible text hili minama makhamashunga ojābing rāra, rāhaira, kala mi kaikhana athumli shurthuihaora. Kha Timothy, nava Varewui tui, manglāwui kashakazā zāda, chiwui athishurda, navānaobingli chithākam eina tamchitheilu da Paulna kapida lei. Acts wui chapter 20, verse 17 to 38 chili pākha, Paulna Ephesus li leida khalei kathānabingli hokhuilaga khararchan kasā kala tamkachithei khararchan ithumna samphangi. Hili Paulna Ephesians wui ararbingli hāngkahai lei, chiya, i thuikahaiwui thili makhamashunga pao kazatabing rāra, athumna nathumli thānwuira da hāngkahai lei. Kachangda Aja Timothyna pastor sāda khalei Ephesus apam hili Paulna hāngkahai thāda, makhamashunga khangawuiya pao tamkachitheiyabing rāzanghaowa. Minamabing chiya matheishingkhuila, theishingkhui chaokahai maleila tamkachithei sākhangaibing. Athumwui tamkachithei apong khani ajawui Bible text hili ithumna pāhaira. Khare sāda ngalā kakhui, shim kapan hi mamashungmana. Kakhaneli, kachikathā kashakazā kaikha mazāpai, mashaipai, mamangpaimana da kakham. Ithumna background tamkahaili theihaira. Ephesus wui church li khangawuiya pao hākashokabing chiya Gnostic bingna. Gnostic bingwui shitkasang chiya khikhala jilaga, manglā hiya kaphāna. Matter, okathuiwui ot saikora hi makaphāna, shimānhaoki kajina. Kha manglā himangna kaphāna kala chiya ringra. Kala chi ringkhavai sāki kajina. Chili ngasoda Jihudibingwui zatkhanganā kala zingshoshongwui Eastern asceticism kaja phasāli rekreklaga chotchāng khangasak hi mathei da shitkasang tamkachitheiyabingwui philosophy hi Ephesus wui church li rāzangkahaina. Athumna ngalā makhuipaimana. Shim mapanpaimana. Shim kapan hi mamathāmana da tamchithei. Okathuiwui phasāna ningkachāng, phasāwui ningkachāng saikora hiya chi masāki kajina. Chi shimānkhavai sāki kajina. Chieina phasāwui khamathang kharang khalei hila shimān ngasakkhavai sāki kajina. Chieina ngalā kakhui, shim kapan mamathāmana da athumna tamchithei. Kha hi ithumna Bible li pālaga, hi Varivarāwui tuili contradict sāi. Genesis wui chapter 2:18 li, Varivarāna okathuili rikasā shim kapan hi Varivarāna institute sākahaina. Varivarāna hi phāya da ngarānkahaina. Matthew chapter 19 wui verses 1 to 9 chili pākha chilila Jishu Khristana shim kapan hi phāya kala hi ana mayai, ana khamayāwui tui hānghaida lei. Ma, okathuili ithum katonga ngalā phāphalungra kaji maleimana. Kha Bible li kapikahai chiwui athishurda, phu thikahaiyabingna ngalā makakhuiki, makakhui, makhuiki kaji hi thāda phāi. Kha okathuili mi kachiva phasā kakā ashee kazang sāhaokida, ngalā kakhui hi phāi, kala chi Varivarāna khamayāna. Paulnala 1 Corinthians wui chapter 7 verses 1 to 24 chili chithākam eina kapi, ngalā kakhui hi phāi. Mi kachiva phasāwui ningkachāng leihaokida ngalā khuiranu. Kha phasāli ngarin kashapa mibing china ngalā makhuiki, shim mapanki chilala chithāranu. Chili langmeida Gnostic bingna makhamashunga pao hākashokabing china kashakazā kachikathā mazāpaimana, mashaipaimana kaji hānga. Kha hila ithumna Bible li khayang chitharan, Varivarana ana sākahai saikora chi kaphā sāra, phāhaira, phāhaira da ana sākahai saikora chi hānga. Jishu Khristanala Mark chapter 7 wui verses 14 to 23 chili kapā chitharan, kashakazā saikora hi katharana, shaipai mangpaisāra kaji tammikahai lei. Kashakazā saikora hi shaipai, zāpai sāra. Kha Romans wui chapter 14, verses 13 to 21, kala 1 Corinthians 10 wui 31 chili, Paulna chithi kakapi chitharan, kachikathā shitkasang khangazana khavātda athumbingwui vang eina ithumwui kashai kashak khamang saikora chi, chili ayat ungda kasā phāi da hānghaida lei. Hithāda sāda Gnostic bing, makhamashunga pao hākashokabing hiya athumwui theikakhuili, phasāwui ningkachāng, shaikhangai, zākhangai, mangkhangai saikora, phasāna sākhangai saikora hi, hi shimān ngasakki kajina. Or maningakha, phasā hiya shimān kapaina jihaokida, phasāliya sāphaphālala khikha maleimana. Azei arei theilāk eina masāsālala, shuikhangarui shuikhangshai sāsālala, phasā hiya shuida haoki kajina da, shimān haoki kajina da, phasāliya sāphaphālala khikha maleimana da, athumwui chi, athumwui tamkachithei chi, chithāda tamchithei. Phasā hiya makatharana. Chieina athumwui tamkachitheili, phasā hi ringshokluishitra, mikumo hi ringshokluishitra kaji hili mashitsangmana. Kala chi athum matamchitheimana. Rather, athumva phasā hiya shimān ngasak haoki kajina. Pura shimān ngasak haoki kajina. Phasā kaji hi maringshokli ngasakki kajina kaji shong athumna tamchithei. Hikathā makhamashunga pao tamkachithei hi leikahai hiwui vang, Paulna Timothyli hikathā hili Varivarāwui tui hi pākazaklaga, Varivarāwui tui tamchithei kahai chi nganātitkhuilaga, chi singtitlaga, hikathā khangawui tamkachithei hili mashurthuihai khavai, mibingli chetlāk eina yangsang khavai, tamchithei khavai, Paulna chithi hi Timothyli kakapina. Bible hili pālaga ithumna thei ja, makhamashunga pao hākashokabing hiya, athum hiliya Chipina pangshap sangmi, kala Chipina kasatlaga ot sāngasaka. Satan hiya sākakhaninga, sākhareka, Chipina. 2 Corinthians wui chapter 11, verses 12 to 15 chili pākha, Satan hiya imitators na da hānga. Ava awui thikashura lei. Kala awui ngakhai khangkahaiya awui doctrine tamkachitheila lei. Kala chi mibingli tamchitheilaga, mibingli shimān khavai, mibingli thānwui khavai sāi. 2 Corinthians wui chapter 11 verse 3 chili ithumna chithāda kapā samphanga. Atam akhali Satanna Peterwui wuklungli zanglaga, Jishu Khristali khamashung shongfawui eina thānwui khavai, khayonna shongfali thānzang khavai sāi. Matthew chapter 16 wui verses 21, 23. Kala Acts chapter 5 li ithumna pākha, Ananias kala Sapphira kaho preigahar ani hilila Makathara manglā, Satan hina ani khaniwui wuklungli, ningli zanglaga, kapik khavai, kakapik kakhayang ot sākhavai, khangathum khangathā ot sākhavai sai. Makhamashunga tamkachitheibing hina mibingli thānwui khavai sai. Mashong ngachei khavai sai kaji hi ithumna arui pāshok kahaiya Bible text hili ithumna kapā samphangluishita. Athumbing chiya thatheilaga ningna mayāda, khamashung chiwui eina, Vareshiwui khamashunga shitkasang chiwui eina sunu thuikahai, ngateida zatthuikahai. Athumva, athumwui kashura leingasaklaga, athumna sākhangai ot chi, program chi ungshung khavai kasā. Aja ithumwui Vareshiwui church wui lunglila hikathā kachungkha makhalei makazang maningmana. Ithumna makhamashunga pao hākashoka, apostate kala cults kaji hi aruihon thot hili ithumna tuilāk eina shai. Kha aja ithumwui ngaleiliva, ithum kachungkha i hi cult na kaji, kala iya makhamashunga pao tamkachitheina da shenglāk eina mazatlala, ithumwui church wui alungli kathāna kaikhava, makhamashunga pao hāshoklaga, ithumwui church wui pulpit lila nganinglaga, makhamashung chi khamashung ngamanreklāk eina tamkachithei, kala akhalattawui kannā khavai, awui mingchatwui vang kashura phākazat, kala sinā lupā lan phākazata kayākhala leipapamda lei. Athum makhamashunga pao hākashokabing hiya sākhareka, hypocrites, khamashung kaphā tamchitheilaga ngateihāng kahaiya, makhamashung, masākhangayi masākharan ot sāzatda khalei. Hikathā pao hākashoka makhalei maningmana. Ithumwui lunglila aja Varivarāwui tui pulpit li nganinglaga hākashok chitharan, khamathā kachungkha tamchitheishapa. Hi sālu, chi sāki kajina da hānga. Kha hi sāki kajina, chi sālu da kahāngpa chi, akhalattala chi masāmana. Hikathā sākhareka, phākhareka, ithumwui lunglila makhalei maningmana. Satan hi phāreklāk eina kasā, ngamanreklāk eina kasā kaji hi chipeewui otsak acham aramna. Chipee hiya kakapikana. Kha Varivarāwui otram khangathābing, Varivarāwui raobing hiya ningkathar, khamashung, khangarong eina sāphalungki kajina. Makhamashunga makaphā chānpao hākashokbing, athumwui tamkachithei chimang khayon maningla, athumwui mirin acham aram otsak saikorali athum yonhaowa. Ithumwui shitsangda khalei hi shitkasang eina otsak acham aram hi zatngarumki kajina. Kha makhamashunga tamkachitheibingva, kaphā tamchitheihailaga, khamashung tamchitheihailaga, otsak acham aramli maphāthu, mamashungthu. Chiwuivang eina, aja ithumwui atamlila, Ephesuswui Timothyna pastor sāda khalei apam chili, makhamashunga hikathā acham aram, makhamashunga pao hākashok chithākhameina, aja ithumwuilila, hikathā hi ithumwui church lila makhalei maningmana. Chiwuivang eina aja Varivarāwui naongarā ithumbingli, church li mathāhailākla khamashung tui chi tamchithei khavai ithumli Varivarāwui tuina hāngda lei. Kala ithumwui shitkasanga avānaobingli makhamashung, makaphā, khamashung ngamānreklāk kahaiya, phāreklāk kahaiya, tamkachithei rāzangra kho kaji hi ithumwui shitsangrumabingli makahāng, matamkachithei masāpaimana. Kala hiwui vang ithum saikora Varivarāwui tui hi pāmamānlaga ithum ngasharmeida okthui khavai sāki kajina. Ithum Varivarāwui khamashunga tui hi theilaga chi tamkhami mang china mashapmana. Kha Varivarāwui naongarābing, kala Varivarāwui pao hākashoka otram khangathabing sāhaoda, ithum khamashung chi hāshoklaga, khamashung chi ithumna practice sāki kajina, kala ithumwui acham aram eina ringchitheiki kajina. Hithā sāda aja ithumli Bible na hāngda khalei, nathumla khangawui makhamashung chili matāzanghai khavai spiritual discipline hi leiphalungra. Greek kala Romans wui athletes bingna athum khalatta saklāk eina discipline sāi. Athlete bingna masāphalungki kaji, mashai mamangphalungki kaji chi athum masāmana. Athlete bingna shaiphalungki kaji, mangphalungki kaji chi athumna tazak eina shaimanga. Kala exercise, as athlete bingna sāphalungki kaji exercise chi thang kachida sāi. Chithāda sāda aja ithum Vareshinaobingla ithumwui manglārinwui exercise kasā darkar sāi. Thang kachida ithum Varivarāwui tui kapā, kala chiwui athishurda kharing, thang kachida ithum seihā kasā, thang kachida Varivarāli masot khami hi ithumna sāphalungki kaji otna. Hi masāthurakha ithum pailāk eina kasuili tāzangpai, kala makhamashungabingwui tamkachithei chili vāzangnarhaipai. Chieina ithumli Paulna aja Timothywui lairik hili, Timothyli kala ithum saikorali hāngda khalei chiya, makānkhana, makhamashunga tamkachitheibing hina mibingli thānwui khavai sāi, mashong ngachei khavai sāi kaji hi ithumna arui pāshok kahaiya Bible text hili ithumna kapā samphangluishita. Athumbing chiya thatheilaga ningna mayāda khamashung chiwui eina, Vareshiwui khamashunga shitkasang chiwui eina sunu thuikahai, ngateida zatthuikahai. Athumva, athumwui kashura leingasaklaga, athumna sākhangai ot chi, program chi ungshung khavai kasā. Aja ithumwui Vareshiwui church wui lunglila hikathā kachungkha makhalei makazang maningmana. Ithumna makhamashunga pao hākashoka apostate kala cults kaji hi aruihon thot hili ithumna toilāk eina shai. Kha aja ithumwui ngaleiliva, ithum kachungkha i hi cult na kaji, kala iya makhamashunga pao tamkachitheina da shenglāk eina mazatlala, ithumwui church wui alungli kathāna kaikhava, makhamashunga pao hāshoklaga, ithumwui church wui pulpit lila nganinglaga, makhamashung chi khamashung ngamānreklāk eina tamkachithei, kala akhalattawui kannākhavai, awui mingchatwui vang kashura phākazat, kala sinā lupā lan phākazata kayākhala leipapamda lei. Athum makhamashunga pao hākashokabing hiya sākhareka, hypocrites, khamashung kaphā tamchitheilaga ngateihāng kahaiya, makhamashung, masākhangayi masākharan ot sāzatda khalei. Hikathā pao hākashoka makhalei maningmana. Ithumwui lunglila aja Varivarāwui tui pulpit li nganinglaga hākashok chitharan, khamathā kachungkha tamchitheishapa. Hi sālu, chi sāki kajina da hānga. Kha hi sāki kajina, chi sālu da kahāngpa chi akhalattala chi masāmana. Hikathā sākhareka, phākhareka ithumwui lunglila makhalei maningmana. Satan hi phāreklāk eina kasā, ngamānreklāk eina kasā kaji hi chipeewui otsak acham aramna. Chipee hiya kakapikana. Kha Varivarāwui otram khangathābing, Varivarāwui raobing hiya ningkathar, khamashung, khangarong eina sāphalungki kajina. Makhamashunga makaphā chānpao hākashokbing, athumwui tamkachithei chimang khayon maningla, athumwui mirin acham aram otsak saikorali athum yonhaowa. Ithumwui shitsangda khalei hi shitkasang eina otsak acham aram hi zatngarumki kajina. Kha makhamashunga tamkachitheibingva kaphā tamchitheihailaga, khamashung tamchitheihailaga, otsak acham aramli maphāthu, mamashungthu. Chiwuivang eina aja ithumwui atamlila Ephesuswui Timothyna pastor sāda khalei apam chili makhamashunga hikathā acham aram, makhamashunga pao hākashok chithākhamei eina aja ithumwuilila hikathā hi ithumwui church lila makhalei maningmana. Chiwuivang eina aja Varivarāwui naongarā ithumbingli church li mathāhailākla khamashung tui chi tamchitheikhavai ithumli Varivarāwui tuina hāngda lei. Kala ithumwui shitkasanga avānaobingli makhamashung, makaphā, khamashung ngamānreklāk kahaiya, phāreklāk kahaiya tamkachithei rāzangra kho kaji hi ithumwui shitsangrumabingli makahāng, matamkachithei masāpaimana. Kala hiwuivang ithum saikora Varivarāwui tui hi pāmamānlaga ithum ngasharmeida okthuikhavai sāki kajina. Ithum Varivarāwui khamashunga tui hi theilaga chi tamkhami mang china mashapmana. Kha Varivarāwui naongarābing kala Varivarāwui pao hākashoka otram khangathābing sāhaoda ithum khamashung chi hāshoklaga khamashung chi ithumna practice sāki kajina, kala ithumwui acham aram eina ringchitheiki kajina. Hithā sāda aja ithumli Bible na hāngda khalei, nathumla khangawui makhamashung chili matāzanghaikhavai spiritual discipline hi leiphalungra. Greek kala Romans wui athletes bingna athum khalatta saklāk eina discipline sāi. Athlete bingna masāphalungki kaji, mashai mamangphalungki kaji chi athum masāmana. Athlete bingna shaiphalungki kaji, mangphalungki kaji chi athumna tazak eina shaimanga. Kala exercise, as athlete bingna sāphalungki kaji exercise chi thang kachida sāi. Chithāda sāda aja ithum Vareshinaobingla ithumwui manglārinwui exercise kasā darkar sāi. Thang kachida ithum Varivarāwui tui kapā, kala chiwui athishurda kharing, thang kachida ithum seihā kasā, thang kachida Varivarāli masot khami hi ithumna sāphalungki kaji otna. Hi masāthurakha ithum pailāk eina kasuili tāzangpai. Kala makhamashungabingwui tamkachithei chili vāzangna rāhaipai. Chieina ithumli Paulna aja Timothywui lairik hili, Timothyli kala ithum saikorali hāngda khalei chiya, makānkhana khararchan pheiphāphā kaji. Chikathā chiya nganang ngazai khavaina, pung ngapā khavaina, kha Varivarāwui tui hi ningsangda pālu. Okathuili ithumna exercise kasā hi ithumwui phasāwui vang kānkhana katongla leipapama. Kha exercise sāda khalei hi aja ithum phasā eina okthuida leikhavai vang mang ngasāhao. Kha spiritual exercise, manglāwui rinwui exercise sāda khalei hi aja aruihon mangwui kānkhana maningla, kha hiya katang makhavaiya mirinwui vang kānai. Chiwuivang eina ithumlila thang kachida spiritual exercise hi sāda okthui khavai Paulna Timothywui lairik hiwui through eina ithum saikorali hāngda lei. Spiritual exercise kasā hi pailāk machimana. Hi chotlāka. Kha hi ithum sāphalungra. Katang makhavaiya mirin, makashimāna mirin chi samphangsa jiakha, kazing wungramli vāzangsa jiakha, ithum hi sāphalungra. Kala aja okathui mashong ngacheida khalei, makhamashung pao hāshokda khalei hiwui eina ithum yamshok khavai, thang kachida Varivarāwui tui pālaga ithum khamashung chi nganākhuilaga tamlaga okathui darkar sai. Aja ithumwui ngaleilila khamashung khangamana, kaphā khangamana kachungkha makhalei maningmana. Hi ithum maningsharakha, ithumla athumwui kasuili, athumwui tamkachitheili vāta zanghaipai. Chiwuivang eina Paulna Timothyli kakapi chithi hili, church wui khamashunga kathāna kasābing chi kachikathā mi ngasāphalungra khala kaji, 1 Timothy chapter 3 wui verses 1 to 7 chili kapihaida lei. Khamashunga pao hākashoka athumbing chiya sui makakā mi ngasāphalungra, preiva akhamang kajiwui gahar ngasāphalungra, ngarakchak kahaiya mi ngasāra, khalatta ngarin kathā, khayā kakā, khumi mali ngahān kathei, tamchithei kathei ngasāphalungra. Kala makhamaripa, masākashi, malung khanima, makharar kazāra, kala lupāli maleikashi mi ngasāphalungra. Hikathā khamashunga Vareshi kala kathāna ngasākhavai ithum saikora hotnāsersa. Kala ajawui thot hili kachipāna khamathā khamashunga pao hākashoka Varivarāwui rao khala, kachipāna makhamashunga pao hākashoka mi khala kaji hi ithumna hiwui qualification bing hi compare sālaga ithumna machutkhuipai. Chieina aja ithumwui mashunga zeida khalei pukhangapa thot hilila ithumla kachipāna khamashung, kachipāna makhamashung khala kaji theikhavai Varivarāwui tui hi ithumna thukmeida pāsa. Chithākha ithum makaphābingwui tamkachithei athumwui kasuilila matāzangmara. Ajawui lesson hi hili tanghai sāsa. Varivarāna saikorali somiranu.